Bali TV. Bertepatan dengan Rahina Kliwon Ugu, Griya Agung Buda Salahin, Banjar Tanggahan Tengah, Desa Demulih, Bangli, menggelar upacara penutuk asta para bumi Jenek Buru Jenek Weda. Upacara tahun ini merupakan periode ketiga kalinya sejak tahun 2008, sekaligus sebagai upacara pemuput. Rangkaian upacara penutuk asta para bumi di Griya Agung Buda Salahin diawali dengan menggelar upacara nancap taring dan matur piuning. Kemudian dilanjutkan dengan melasti pada 23 Mei 2016 di Pura Taman Sari. Sehari sebelum berlangsungnya puncak karya, digelar karya mapepada yang dipuput Jero Mangku Alit. Sementara puncak karya dipuput oleh Ida Pandita Nabe, para bangkara, wijasana dari Griya Ganggawati Kawan Bangli. Puniki madué semerti Ida Betara sané katuntun ring sajeroning Ista Betara iriki, wantah Ida Betara Sang Hyang Tiga Purusa, maraga Panca Danu, Catur Danu, maraga Maskara Buana, maraga Namaskara, pancaring jagat, mawastu Ida manunggalang nyambuhang tirta, ngicéning panglukatan, mawastu panglukatan sarwa papa klesa dasa mala punika kalukat kaparipurna dados matemahang amerta ngamertaning buana. Mawastu malarapan upacara puniki dados mawerdi ikang sarwa tinandur, doh ikang sarwa sasat marana, desti aneluh nerang jana, mawastu maurip waras sarwa prani sadaging jagate iriki. Puncak karya menggunakan sarana wewalungan seperti ring Sanggar Agung Lantaran Kambing, munggah bakti catur lan maparahayungan, serta tebasan pancalinga lan panyejeg. Puncak karya punika wantah pamargine rauh ring Nyanggar Agung. Ring Sanggar Agung punika munggah catur, catur mukti, tebasan Guru Gana muang Saraswati. Ring suang-suang ayunan Ida Betara wantah catur masiwa bau nglantur ring ayunan bakti ring prayungan ring Sapta Petala inggihan ring Ida Betara maraga amertaning buana ring telenging samudra. Setelah puncak karya, dua hari berikutnya digelar bakti penganyar sebelum nantinya dilaksanakan upacara penyineb pada 28 Mei 2016. Alit Sidi dan Ria.